Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency r torfótti. Aijja 20 tarík Jun 2020, cónibaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surkí. Bormar hókumote hondilla amol goijjé dé iín kúfiya no rakíbolla zor diyé insáni dhái ókkolé. UN Security Council or toitta membar noiya dec goijjé mukorar. Duniyair bekkúnor lamba arsa intanet hári raikké dé fura ek bosóri onlain icca zahér. Címa fare bekanuni góle dé ítararé karwai goríbo imigrecenor ain loi. Covid-19 or zoriya Malaysiat dukkót fori nizor foran nize diyé dé háñt zon óiye Bormar. Mondot dórat foijjé 1 biliyonor uore kimot asé dé nicár dabai. Hóboror tofsil. Boyan ókkolóre kúfiya rakonot ICJ r asór hom óit fare dé ICJ r mamla mazé maijja hókum ókkol mozin Bormar hókumote hondilla amol gorédde iínor babote Bormar sair maicca boyan ziín ICJ t pec goijjé, iín ICJ adalotor torfótti maincé zone zane fán elan gorí dibolla insáni hókor dhái ókkolé zor diyé. Hom az hom hoek decótti 2 dozen loti insáni hókor dhái ókkolé ICJ adalotoré kúfiya no rakíbolla zor diyé. ICJ r hókum mozin Bormaye amol goijjé hoi gelle macot sair maicca boyan Bormar hókumote ICJ t tuli diyé dé iín ki ki amol goijjé, hondilla amol goijjé dé iín ICJ baade aijjó maincé zone no zane. Ziyánor zoriya ICJ r rosar uore asór hom óit fare buli insáni dhái ókkolé dóri diyé. Rohingyar kilaf Bormar jenosaidoré tiya goráibolla ar acámi ókkolóre seza dibar babote Bormaye karwai ki goijjé dé iín honíkkaye hoi no fare dé etolla kúfiya no rakí zahér gorí dibolla zor diya zadde. UN Security Council or hámicár membar dec no dé membar dec ókkol basá mazé India, Ireland, Mexico edde Norway re basí toitta noiya membar dec hísafe mukarrar goijjé. UN General Assembly mazé bút loi basé dé ere Kenya edde Djibouti tin boratot dui borat bút no fade etolla ar matta bút goijjé zere Kenya bazí ene ziti Security Council or toitta membar boinné. Háli dui zagalla Ireland edde Norway Canada loi dora gorí mukabela gora foijjé. India edde Mexico mukabela sára membar dec boinné. Hodún dec elaka hísafe elakat asé dé dec ókkolor mazé mukabela óde endilla, ar hodún decoré elakar bútore mukabela sára age bari basí rakí diyó asé. Yá basí loiyé dé noiya toitta fañssán dec iín 2021 Januarir 1 taríkottí cúru gorí 2 bosórolla Security Council or zimma ada goríbo. Hámica membar dec no dé Security Council membar dec ziín ehón asé iín óiye dé Estonia, Niger, Saint Vincent, Tunisia edde Vietnam, ar hámicalla membar dec fañssán camil, yá baiccé dé fañssán dec bekkúne 15 uán dec óiye. Noiya baiccé dé India, Mexico, Ireland, Norway edde Kenya. E fañssán decoré UN General Assembly ttí basí loiyé. Fozzat solat asé dé Arkan edde Cín elakar anctouwán cóorot intanet hári raikké dé yián aiyé dé háilla Junor 21 tarikor din fura ek bosór furaibó. Decóitta awamor faidalla intanet hári diyé dé hoi hókumote bahana dileyó asól hakikotot intanet hári diyé dé etolla decóittar tijarotoré hifazot gorí faijjé dé iín, fozzat homai faijjé dé iín abodon dahá no zar, uldha insáni hókor kilaf jurum ókkol bicí dahá giyé dé. Etolla intanet musolsol ar no háribálla mutaliba goríbo dé onlain icca zahér uggúa aiyér dé háilla duñijja 2 bazettí 3 baze fán Stop Internet Shutdown hoi surkir nise icca zahér goríbo. Covid-19 vairas fara bori zargói dé Bangladec camil Thailand, Sina, India edde Laos ottí bekanuni manúic ókkol sur gorí góledde ítararé edde adam codor ókkoloré imigrecenor ain loi karwai gorí zaibou buli decór president ofis ottí U Zaw Htee ye hoiyé. Fura decór címar geit ókkolottí kanuni no góli, bekanuni gólile biyaramor zoriya karwai no goríbou, imigrecenor act loi karwai goríbou ar sur gorí góledde hoi fari gosí raikké dé ítararé yó séza di zaibou hoi elan goijjé. Iín Arkan, Thailand, Sina, India edde Laos címa bekkún cámil asé buli hoiyé. Bangladecór ekulti golibar age oinno dec ókkolor címa ókkolottí bekanuni sur gorí goillé dé dhái dhái gó gó asé dé yá sowal yián no uçé ar elano no goré, karwaiyó no goré. Hás gorí Arkanor címa loi bazáiya asé dé Bangladecór inti Mongdo bái goledde ítaralla COVID-19 biyaramor sintar hálotot asé buli hoi Sina, Thailand, Indiattí sur gorí goli decór agagura vairas faraiyé dé inoré andeká gorí uza thíye hoiyé. COVID-19 afotot ham hóros sára ói decót wafes zai nofaredde bekanuni Bormar decóttiya dui háftat Malaysiar mazé nizoré nize hótom goijjé dé háñt zon óiye. COVID-19 afotot nela golar pabondi, ham hóros bon ói zu no dekí Malaysiat asé dé 5 lak loti Bormar maincór bútotti bekanuni goillé dé ítara niracá ói nizor foran nize dedde. Bekanuni dé etolla háwair rastattiyó wafes kanuni zai nofaredde endilla nisor rasta hoileyó címa ókkolot hifazoti dhañro gorí di raikké dé etolla wafes zaite himmote no dórer. E hálotot himmot haraiyá niracá ói zindigi hótom gorí félar. Johor, Penang, Kuala Lumpuror ere wakiya iín ódde buli somaji modoti dhayor rehbar Usen Wiye hoiyé. Mongdor uttore Boli Bazarot gór ekkanot hóbor mozin cápa maijjé dé ere U Mong Pure WYR marka nicádda bái 674,500 tuá tuli anedde Isuzu garí loi uddá dóri féille. Zinor girós Cuiyin e farar Dosing Mong buli hoiyé. Dabai iín luwai eribálla anedde ere dórat foijjé dé buli hoiyé dabair girós daiyé goi. Meir 30 tarikor dino Siddarfarattí 14 biliyonor kimot asé dé WY yaba nicár dabai 70,90,500 dórat foijjé dé endilla 31 tarikor din Kentaiya farattí 24,37,500 dabai edde pistol uggúa dóri féille. Junor 11 tarikor dino Bormar ekulti címar gíra faradde andacá manúic dui zonoré dóri talac goijjé dé ere 3,41,250 nicár dabai faiyé. Ítara bekkúnoré nicár dabair ain 19KG/21 loi mukaddima kúli karwai gorér buli zahér goijjé. Manúic to zor hañci óibo, maijjé to no óibo ki, zor óibo, batac óibo, gimbo, bizer maincé. To tan, ja, ha, kuno bari gom manúic loi ar, tara loi ar, horo luka bele, gaij gori bele, ara manúic no dahar. Gorom maze furi tai to no, gorom maze raiti dini se, kutai to bole manúic loi ar, gazur loi ar, hañci loi ar goi. Abar hañci loi, zon zon lagai diyore, tarfore manúic loi jaga ba. Ek gorom maze loi jare, ar gorom maze, tar maze hosa bak diye hode, tar maze giye, hoyre manúic loi, giya gora bar atka. Endilla ekka duniya, em bisar sara hota asé bái. Bosor bitte gaz uriba hañci o. Añárattún baire mouson ói giyói, baire mouson ói giyói, añáráre faní dito de asé, sórar faní aní arí dito. Ehón sórar faní loi, sórar faní loi niya giyói, niya gorór dara ehón de asé faní dizan miyónor dara de asé, añára hín estemal gorí, estemal gorór ma añárattún de asé faní de asé, dizat ói giyói, añárar bútore de asé hín ocúk ói dor, ocúk óile kessú tán diyor, kessú zor ór. De asé korona vairas no óile de asé maincór zor, zor. Hé? Zor. Ehón dada age fudin accíl, yá baire ói giyé goi. Zor bize, zor faní hár. Faní beháni manúic to thándi ór, hañcer. Toi ehón korona vairas buli añárar illa goribo buli, bar sai ehón nibo buli ere dhaktar añár to beci dhor lage baze. Azor óiye, o faní ókkol de asé, mousum fitte faní ókkol de asé, bec kom. Zettót ói zagói, maincóttu gas zor ókkol. In bosór bosór, e bosór no. In, ere añárattu Allah dile korona vairas kodi yián de asé, añára dhorai, dhorai de hospital zaiyóre de asé, gas zor buli hoóre añárattu dabai ocúd goitte dhor lage ehón. Toi ere gele mottor, o kiya inda mousum fitte zindigi bor ode uggwá mamela. Ehón. Añára to mousumor maze aró kunci gong maze eddur cánti no pai, keén hoile, añárar yián kemp óiye cóñço. Cóñço de honor añára ehón update gori no farir. Beci tokolifot así. Tóile ki nam hoó, rasta gát hono nei. Kiccú ene side development asé de aiyum. Ítara kiccú gorí diye, ar kiccú kiccú no toré de ne, keén buzí no fare, gorí no fare. Manúic ókkol, musolli ókkole de asé, foracúna gorí de, mane, ei rasta gún ekka completely ói zaito buli añára to ekka góttu uzu banai za fore, kiya mosjidor maze faní taní no fa. Faní loi beci main somosya, onora beggúne zane. Unci Prang maze fanír somosya de yián, etolla góttu uzu banai zaite, eta hosara ókkol kiya zaga to sóñço gisa gisa, tóile manúic ókkole faní Roza muntu uzu kalam gore, ei hísabe rastar mazé faní garai fore, yíanor zoriya de asé itará ki gore? In manúcor gat fore uzu báñza gore, tóile in ekkán toklif. Ar de asé, ki nam hoó, bacá tacá loiyóre beci muckil, keén hoilé IMA dil de goto bosór añáráre gór duar bani dil, ekkán ekkán terfal dil, ehón terfal in loiyóre kino kontrol no ór, enolla manúc ekká toklifot. Añáráre Mog Bormaye masum gura, masum ókkol, moloi ókkol, za asé Borma sorkare bena kusuri ma boin ókkolore kotol gori félaiye. Ar kotol gori baade ehón za asé noiya, dhoilla dhoilla fucák ókkol finai diyóre, añárar Ruáingar za asé 80 din mazé, giya hóraf buli hoiyóre, tóra tóra añárattú ehón beci dhor lage. Mousume añárattú ki mani ere gór duar udun kessú haindar maindar kessú gór duar asé ba. Toi hínte haindar haindar ba buli dhor lage ere. Tade hén lage. Arkan News ore tawajjo di tiyan diyode yíanolla cúkuriya.